Ақбөпе Жиенғұлова, ақын, Мұхтар Жылғайдаров атындағы сыйлықтың иегері. Мен қазақтың қызымын. Мен қазақтың қызымын, ибалымын. Жүрегіме жиғанмын иман нұрын, рухым зор, азатпын, аяулымын, сырға толы сыралғы сыр сандығым. Тал бойымда мейірім бағын құрған, сәуле берем санаға сабыр жырдан, жүректегі оздың құнар бұл, көмекейден көркем сөз ағытылған. Мен әйелмін, сұлтанын сағындырған, тарлан таудың құранын бағындырған, жібек мінез, қылығым қырық шырақ, сезімім пәк, жаралған жаным нұрдан. Мен анамын, шарапат тағдырымнан, ұрпақ үшін жан пида, жаным құрбан. Бесігімді тербетем, от маздатам, тәңіріме табынам, табындырам. Туған жерім берген нәр. Туған жерім күрімбел құтмекенім, алтын емел бауырымда мекендедім, таза ауа, мөлдір су, майда желім, жетер мекен алыстан менің демім. Туған жерім, топырағың берген нәрін, тартып тудым, тамған жерге кіндік қаным, оң қолымда қаламым, жыр жазамын, сол қолымда бесігім, тербейдәнім. Сары қызың бөктерде гүл жинаған, рухани азық беріп тартып қалам, орда бұзар шағымда ортадамын, пейіліңнен нәр алдым дарқандалам. Ел ішінде ерке қыз, ер боп қалам, қайсарлығым тағы бар бойдан табам, бойындайым ана боп жүргенімді, қызым күліп еркелеп тұрса балам. Туған жерім, түз көйіңе гүл өкпедім, қасиетіңді бірақта жүдетпедім. Риза боп, бақ тілеп, жатшымаған шүйке басты қызыңа артып сенім. Ай ару боп қалайын. Жаңа туған ай секілді, жасырынып тұрайын. Жахандағы жұлдыздардан жағдайымды сұрайын. Тал бойымда төзім барда, сезім барда жүректі, толықсыған толған айдай күн туғызар құдайым. Жасырынған бейгімнен тек өзіңе қарайын, кір шалмаған көңіліңді тұғырыма балайын. Күн қайтқанда түн боларын іштей ғана сезініп, көктегі сол мекеніме жылжып қана барай. Тас түнекте тас жүрекке сәуле болып тарайын, нұр жүректің шапағына нұрлансын деп маңайын. Жұлдыздардың жарығымен бақ таласып жүргенше, күннің өзі ғашық болған ай ару боп қалайын.